Arena. The pink side up. Pink side. Hey, not on the trees! Luva! Not on the fucking trees!マジのラスト。マジのラスト。じゃあみんな真剣にやろう。これカンちゃんにかかってこのノリガチでやばいっすよ。言ってることやばすぎます。怖い怖い怖い。ああ危ない、本当に危ない。Go home.